Mbuya mono omwanchi omorigereria bw'egetaseni kia Ndizi TV nabwo obwansu bw'omogusia ekerongo egena rituko riao ndigendererete koba ritoereru kegima nanene nogendererete kwegokia ase okobwatia emeroberio y'egetaseni eke iga ekero rire rituko ria Ijuma chitariki isato chi'omotienyi okabere omwaka noigwe chilifu ibere na merongo ebere na ebere Ne chingaki chingiya, ekero chiaragire chinsa isano na ibere chia bono mobaso, ekero ntete gokwarigania ase emesa y'amayia, erio nkomanye buna narayie aya nakwariganeirie ase enchera ere ey'obweng'e. Nyora nabo kogenderera gotonyora ase ensemo eria ya Facebook goetera Ndizi TV News Digital, ase ensemo ya YouTube otonyore goetera Ndizi TV News, ase ensemo ya Twitter nabo gotweet goetera at Ndizi TV News boigo ase website yaito tonyore goetera www.ndizitv.or.ke. Nkaba ninche goika omoerio, erieta riane Evelyn Osero. Ngokwarigani tochake amayia ye chinsa isano na ibere korwa ase ensemo y'oborendi agwo ase omo-inspector general bw'abanyanyimbo Japhet Koome abeire gagwesokia na gwasiokia igoro y'amang'ana y'oborendi ase obobisa anene baria babeire bakorwa ase obokoreri bw'eserekari ase keria atebire buna nigo bagendererete konyora oborendi nonya teri koreng'anigwa na baria bare ase obokoreri ase bono. Gokwana ime y'ekaunti ya Mombasa nabariki amang'ana, Koome nigo ateba buna abange babo baria barure ase obokoreri bw'eserekari nabwo mono bagokana buna tibabasa koegwa abobisa baria bakobarenda. Aya nigo achire magega y'abaobisa b'oborendi gokeigwa korwa ase oyokabeire omorai bw'ense Uhuru Muigai Kenyatta. To be now given responsibilities, command responsibilities commensurate with his rank. So whatever has been done is in good faith and um, uh, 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 Inspector General is available if any of our leaders, any of our senior leaders has any issue. Um, as I've stated, ours is to ensure we are fair to every senior citizen, our fellow citizens, whether low or high. Letu ni utumishi kwa wote na utumishi kwa uaminifu. No country can develop if there is no security for socio economic even uh, our late uh, two late presidents they have security we secure their premise we respect those offices we provide security you have retired and even you have heard them say in the media they are now retired they have they are enjoying their retirement even the cabinet former cabinet ministers you have heard them in the media saying they are retired fine they are enjoying their retirement do they continue enjoying the same security i mean uh, of equal equal measure as somebody who is actively engaged in, in duty Chingaki echio Koome nigo ateba buna mbagendererete kobwaterana ne chinse chinde erio koenekia amang'ana y'oborendi abeire gakororokana na nene koenekia buna abobisa gose abakenya baria babete bakobwatwa ase ense ya Buganda babeire bakobwatukwa. E, tuko na uhusiano mzuri sana kati ya mainspector jenerali e, wa Kenya na, na nchi zetu jirani. Tunazungumuza kila wakati, so makosa yakitokea kidogo tunazungumuza. Hayo mambo tumezungumza jana, nitakuhakikishia hao Wakenya wako huru. Jana tulizungumza jana na eh, mambo yamefanyika. Look at, look at the law. Does it talk about give me timelines? Maybe there are priorities. When I go to this, my I'm something my I'm, I'm on the, my third month, so there are priorities. I thought even in your life and me, everyday activities, you have a work plan. Today you do this, tomorrow you do this other. So a lot more, there is a lot more to be done. The interest is, I will tell you, there is a lot. Once a president is retired, the commander is a superintendent of police. That is what was, that has been the arrangement since President Moi retired, President Kibaki, that has been the, the arrangement. Okonacha kw'omoerio nigo kwarurwe gochia ase abasare b'oboeti b'omwegereri bwe richiiko Willy Kimani. Bana abwo bare batato bare abaobisa ba abanyanyimbo naboigo oraia oyomo, nigo bare Stephen Cherubet, Fredrick Leliman, Sylvia Wanjiku naboigo Peter Ngugi, abwo banyorekanire namamocho y'okomoita omowakili oyio Omontereba oye naboigo omoteja oye oyomo kobwatikana nobosaiti, naboigo obotuki obwo bwabeire bogokorekana. Ekegambero kia ekenene kia Milimani nigo giakumeire kera oyomo egesibo kiaye. I have carefully considered the mitigation of each of the accused persons as given orally and in writing, and part of which I have summarized in this ruling. I have also considered the various reports that were filed, the probation reports, medical report, the victim impact reports, as well as the certificates of the various courses undertaken by the accused persons during their incarceration. I have also considered the circumstances of this case, the meticulous planning, implementation, and the brutal execution of the deceased. To say the least, this was a most foul murder, an execution that was most heinous. I find that the most suitable sentence for each of the accused persons is as follows. The first accused is sentenced to death in each of the three counts. The death sentence in counts 2 and 3 are, are, are held in abeyance. Now, the second accused is sentenced to 30 years imprisonment in each of the three counts, with the prison terms running concurrently. The third accused is sentenced to 24 years imprisonment in each of the three counts, with the prison terms running concurrently. The fifth accused is sentenced to 20 years imprisonment in each of the three counts, with the prison terms running concurrently. In, and then in computing the sentences in paragraphs 2, 3, and 4, that is in respect of the second, the third, and the fifth accused, the prison authorities to take into account the period of each of the accused have spent in custody during the pendency of this case. Ekamati eria etenenerete emeroberio y'okomoenia oyo okabeire omowaziri bwe chisemi Professor George Magoha nigo yabwatokire oroboti kobwatikana nase baikeirie emeroberio eyio. Magoha nigo asiretie obogima bwaye kobwatikana noborwaire bw'enkoro gose obomanyekanete buna cardiac arrest ase nyagetari ya Nairobi agwo ase arachie koeniwa chitariki ikomi nemo chi'omotienyi oyo igo kabere ase ensemo ya Yala. The family wishes to inform Kenyans that the former Education Cabinet Secretary will be laid to rest at his home in Umiru, Nyamnini Ayala on February 20, 2023. That is Umiru Village, Nyamninia in Yala Sub-County, in Yala Division on February 11, 2023. On February 8, 2023, a farewell caravan shall proceed from Lee Funeral Home through some of the places that defined Professor Magoha's adult life. On February the 9th, 2023, a requiem mass will be held at the Consolata Shrine in Westlands starting at 9 a.m. On February the 10th, 2023, the body of Professor Magoha will arrive at Township Primary School in Yala at 1 p.m. before a procession leading up to St. Mary's School, Yala, St. Mary's High School, Yala, and subsequently a holy mass to follow at his home in Umiru in Nyamninia. On February 11, 2023, Professor Magoha's funeral mass will take place at Odera Kango University campus in Yala starting at 10 a.m. Omosae oyomo nigo aumeranete namakweri ase orooche rwa Nyamindi orwo rogotoka ime y'Ekaunti ya Kirinyaga chingaki achiete kwegokia amo nomorugi oye buna enchera eyemo yogochengera rituko riaye riokoiborwa. Neng'ana bono ere tamayianda ase ensemo eyio chingaki emeroberio y'okorigia omobere oye egendererete. Kuna kijana alikuwa anaitwa Kevin Muthomi, walikuwa wamekuja na bibi yake hapa kusherehekea birthday. Sasa vile alikuwa wakisherehekea, akaingia kwa mto kwenda kuswim ndio asherekee. Bahati mbaya Ni vile tu alikuja hakuwa anajua kuogelea vizuri, ndio sasa akazama kwa maji ikamzidi na akakuwa sasa wa kupotea, na ndio sasa tunangojea tuone kama tunaweza pata yeye. Mpaka saa hii imemaliza kama masaa 3 bila kumpata. Wakati walikuja sijui kama walidhani kuogelea ama ili happen aje. Nilipigiwa tu simu na huyo rafiki yake walikuwa na yeye, akaniambia mwenzangu amezama kwa maji. Mimi nikaamua niende kwa inspector, nikaripoti pale Kendeni Police Station. Tukakuja na inspector. Wakati tumekuja na inspector, tumepata hiyo ni habari ya ukweli. Jamaa ametafutwa lakini hajapatikana. Yule walikuwa na yeye naye tukampigia simu akatuambia ako Bushwe Police Station. Huko ndiye anaendelea. Abamenyi be county ya Embu nigo baboriwe gosimeka ebimeri biri bikwama ase obwango nane biria bikwama ase omorakera buna enchera eyemo yogotanga omochando bwa enchara oyo okoretwa nomorakera. Aya nkoreng'ana na omowomen representative bwe constituency ya Runyenjes Pamela Njoki Njeru na niga yakwana ya chingaki chiokoena na obokonyi bwa endagera gochia ase abamenyi b'ebunge eyo ase boiga aborire eserikali ye county kwenekia buna nkoriere chinchera chiokobeka amache erio gokonya abamenyi b'ensemo eyo ase ogosiarera ebimeri biabo nabo igo gotumeka ase chinga chiabo. Na mchele gunia 260 na tumeweza kukaa chini kama kamati ya steering group committee na tukaweza kugawa hii chakula hadi kwa locations na pia kwa special units za primary schools zetu. Hata vile tunashukuru serikali kwa sababu ya kutupatia chakula, pia tunaomba ya kwamba serikali itupatie suluhisho ya kudumu, na suluhisho ya kudumu ni kutupatia maji ya kulima, tuweze kuenda mashambani na kulima chakula, ndiposa wakati mvua itakosekana ama ikue chakula, I mean, mvua si mingi ambayo imenyesha, tutakuwa na suluhisho ya kutumia maji ambayo ni ya kulima. Kwa hivyo tunaomba ya kwamba serikali ituhurumie watu wa Embu County, itupatie maji ya kunywa na maji ya kulima, kwa sababu watu wa Embu ni watu wako na bidii ya kulima. Na pia hata tukiomba mambo ya maji ya kulima, pia niimize pia wakaaji wa Embu na pia wakulima wasitegemee tu ile tumezoea kulima maharagwe na kulima mahindi na pia mimea zingine. Tuangazie pia zile mimea ambazo zinaweza kustahimili kiangazi, wakati wa kiangazi kama vile ni sorghum, millet na pia cassava ama muhogo. Chindoche ase county ya Murang'a nigo chigenderete gokamoka kobwatikana nokobora kwembura gokwairire omorakera koenekiwa ase ensemo eyo egento kiaire abamenyi chingaki chingong'u ase ogotara ase obware erio korigia amache. Na bono nigo barereire serikali enene kobwaterana na eserikali ye county koenekia buna nkorigereria eng'ana eyo na kobabekera amache ase ensemo eyo. Shida yenye iko huku ni tu ya maji, hadi kwenye hii shule kuna maji. Mimi ningetaka maji iwekwe. Tulipoteza wakati mwingi sana tukichota maji na tungekuwa tukisoma. Na serikali ningeiomba pia iendelee kuangalia hiyo water sources ili watu wafaidike hadi na kulima. Si tunauliza hii kampuni ya Katamathi inaweza vile iturudishie maji pande ya kwetu Ogasiku. Juu sisi shida yetu ni maji tu peke yake. Mpaka mahali tunaenda kuchota hakuna maji. Hata customer akikuitisha maji, wewe shida yako lazima uende mahali mbali sana kumchotea maji. Kwa sababu ukiangalia hii mto inatoka kidogo sana. Ilikuwa zamani ilikuwa ikitoka mingi, lakini kwa sasa hakuna maji. Sasa tungeomba serikali itusaidie, ituwekee maji kama MP wetu ajaribu kutengeneza hiyo mambo. Mahali hakuna maji aweke. Na hiyo akatamathi kwa sababu iko na shida kidogo. Mwanchi omorigereria ayamo nayanda mange toumerane chikoraga chinsa 10 chia mogoroba erio nkomanya ase enchera ere y'obwenge ekero ngokoganeria ogenderere gotwara oborigereria bore obuya ase emerobero yonsi egetaseni kia Ndizi TV nabwo obwansu bw'omogusi. Boigo nabo gotonyora ase ensemo ya Facebook gwetera Ndizi TV News Digital, ase ensemo ya YouTube Ndizi TV News, nabo gotwitwetera at Ndizi TV News, boigo ase website yaito tonyora gwetera www.ndizitv.or.ke erio togendere gusanga mankeria tariane Evelyn Osero twara oborigereria bore obuya nabo igo omobasoro omotoereru.